Տէր Յիսուսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելիներ, եւ Աստուծոյ որքան փառք կու տանք, որ այս չար աշխարհի մէջ այսպիսի առիթներ ունինք, Աստուծոյ խօսքը մեր ձեռքին կը սերտենք, որպէսզի հասկնանք յայտնուած ճշմարտութիւնները, որ մեր ձեռքերու մէջ ունինք։ Հաւատացեալին նպատակն ալ այդ պէտք է ըլլայ։ Հասկնայ, ջանայ հասկնալ Աստուծոյ յայտնուած կամքը, այնպէս որ այդպէսով մենք կրնանք աճիլ եւ մեծնալ ու Տէրոջը համար ապրիլ։ Տէրոջ շնորհքով պիտի շարունակենք Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5-րդ գլուխին, ուրեմն 17-էն 18 համարները։ Կ'ըսէ. «Անդադար աղօթք ըրէք, ամէն բանի մէջ գոհութիւն տուէք, վասն զի այս է Աստուծոյ կամքը Քրիստոս Յիսուսով»։ Այս ուղղութեամբ անցեալ անգամին տեսանք, ուրեմն 19-էն 21-ն է, որ պիտի շարունակենք, 19-էն 21։ Սուրբ Հոգին մի մարէք, մարգարէութիւնները մի արհամարհէք, ամէն բան փորձեցէք, բարին ամուր բռնեցէք։ Ուրեմն անցեալ անգամի տեսանք, թէ առաքեալը կ'ըսէ առաջին պատուէրը, որ եկեղեցին հետ ընելիք ունի, որ անոնք երբ պաշտամունքի համար կը հաւաքուին, եւ թէ ալ մեր անձնական կեանքերուն հետ ընելիք ունի, անհատապէս եւ հաւաքապէս, Սուրբ Հոգին մի մարէք պատուէրը։ Անշուշտ, ինչպէս ըսի, այս խօսքը ուղղուած է հաւատացեալներուն, որոնք Սուրբ Հոգին ունին իրենց ներսիդին։ Եւ ըսինք, մարդը ինչպէս Սուրբ Հոգին կը ստանայ։ Պէտք է անոր մեռած հոգին նախ կենդանանայ, վերստին ծնունդ ունենայ, որմէ ետքը Աստուած իր խոստումը պիտի յարգէ եւ անոր ներսիդին Սուրբ Հոգին պիտի ղրկէ, պիտի բնակի, որպէսզի ամէն ճշմարտութեան առաջնորդէ։ Սուրբ Հոգին գլխաւոր գործերէն մէկն է, որ իր զաւակները ճշմարտութեան առաջնորդէ։ Եւ հարցումը զոր կը ծագի. կարելի՞ է, որ հաւատացեալը Սուրբ Հոգին մարէ։ Եթէ կարելի չըլլար, Պօղոս նման պատուէր պիտի չտար, ինչպէս որ ըսինք։ Ինչպէ՞ս Սուրբ Հոգին կը մարենք։ Սուրբ Հոգին կը մարենք, երբ կը հակառակինք անոր գործերուն եւ թոյլ չենք տար, որ ան մեր մտքերը լուսաւորէ ու մեզ ամէն ճշմարտութեան առաջնորդէ։ Սուրբ Հոգին կը մարենք, երբ անոր հետ չենք գործակցիր։ Շատ մը հովիւներ, քարոզիչներ, եկեղեցւոյ առաջնորդներ այնպէս մը կը զգան, թէ Սուրբ Հոգին իրենց գործակիցն է։ Կը հրամայէ Յիսուսի անունով, որպէսզի Սուրբ Հոգին որպէս զօրութիւն առնէ եւ գործածէ։ Մինչդեռ այդպէս չէ։ Մենք պէտք է գործակցինք Սուրբ Հոգիին հետ։ Մենք ծառաներ ենք եւ ոչ թէ Սուրբ Հոգին մեր ծառան է։ Սուրբ Հոգիին, Սուրբ Հոգւոյն գլխաւոր գործերէն մէկն է, որ ան մեր ներսիդին կ'ուզէ հոգեւոր գործողութիւններ կատարել։ Գլխաւոր գործողութիւնը կատարելէ ետք, որ մարդուն մեռած հոգին կը կենդանացնէ, նորէն կը ծնի, անկէ ետքը կը շարունակէ հոգեւոր գործողութիւնները կատարել իր խօսքի միջոցով, որպէսզի մեզ մեր Փրկչին նմանցնէ եւ որպէս Քրիստոսի հարսը անոր երկրորդ գալստեան պատրաստէ, անոր դիմաց անբիծ ու անարատ կեցնելու համար։ Նաեւ, երբ եկեղեցին մէկտեղ հաւաքուի պաշտամունքի համար, Սուրբ Հոգին կը մարենք, երբ զայն կը կաշկանդենք ու թոյլ չենք տար, որ ան ազատ գործէ։ Կաղապարի մէջ կը դնենք զայն եւ կը հրամայենք, որ ան կատարէ ինչպէս որ մենք կարգադրած ենք ամէն բան։ Երկրորդ պատուէրը, ուրեմն առաջինը Սուրբ Հոգին մի մարէք։ Երկրորդ պատուէրը կ'ըսէ. «Մարգարէութիւնները մի արհամարհէք»։ Այս վարմունքը կամ դիրքորոշումը Սուրբ Հոգին կը տրտմեցնէ, որովհետեւ մարգարէն Աստուծոյ պատգամները փոխանցող միջոցն է։ Հետեւաբար, երբ Աստուած պատգամ մը կը փոխանցէ եկեղեցիին կամ անհատին, եւ անոնց դիրքը կ'ըլլայ մերժողական, Սուրբ Հոգին կը տրտմի։ Ու եթէ շարունակուի այդ դիրքորոշումը, ան կը մարի, այսինքն՝ չկրնար իր գործը կատարել, ոչ թէ անոր համար, որ անկարող է, հապա անոր համար, որ լսողներ հեզութեամբ չգործակցեցան տրուած պատգամին, տրուած պատգամին հակառակեցան։ Միշտ յիշելու ենք, սիրելիներ, որ Աստուծոյ խօսքը միայն ու միայն հեզ սիրտերու մէջ տեղ ունի։ Հպարտ, ապառաժուտ սրտին մէջ Աստուծոյ խօսքը տեղ չունի։ Կարդացէք Մատթէոսի 10-րդ գլուխին 18-էն 23 համարները։ Կ'ըսէ. «Մի արհամարհէք»։ Այս խօսքը յունարէն բնագիրին էքսուտենիթէ բառին թարգմանութիւնն է։ Էքսուտենիթէ կը նշանակէ՝ մէկ, երբեք նկատի չառնել։ Սուրբ Հոգին կը խօսի, մարդը նկատի չառներ։ Երկրորդ, կը նշանակէ նուաստացնել։ Սուրբ Հոգին կը խօսի, կ'ուզէ գործել, մարդը կը նուաստացնէ զինք։ Ես աւելի գիտեմ, ես այսպէս կ'ուզեմ, ես այսպէս որոշած եմ, ես կ'որոշեմ։ Իսկ երրորդ իմաստը, էքսուտենիթէ, կը նշանակէ ըսուածը առանց քննելու մերժել, առանց խորհելու ըսուած խօսքին վրայ մերժել։ Կան այսպիսի քրիստոնեաներ, հաւատալու սկսած եմ, որ այս դասակարգի մարդոց թիւը քիչ չէ։ Կը խօսիս, դիմացինդ հաւատացեալ է, չ'ուզեր լսել, չ'ուզեր իր լսած խօսքին վրայ խորհիլ, չ'ուզեր, թելադրութիւն մը կու տաս, խրատ մը կու տաս, չ'ուզեր խորհիլ, չ'ըսեր՝ արդեօք իրաւունք ունի այս մարդը, ինծի բան մը ըսաւ։ Չ'ուզեր։ Եւ այս դիրքը Սուրբ Հոգին կը տրտմեցնէ։ Օգտուողը մենք պիտի ըլլանք, եթէ Աստուծոյ մարգարէները չարհամարհենք, երբ անոնք Աստուծոյ պատգամը կը փոխանցեն։ Տուժողն ալ մենք պիտի ըլլանք, դրացիները պիտի չըլլան, մենք պիտի ըլլանք։ Անշուշտ, խօսքը ճշմարիտ մարգարէներուն մասին է ու ոչ թէ ինքնակոչ կամ մարդակոչ մարգարէներուն, որոնք կը վխտան ամէն տեղ, ամէն տեղ, ամէն տեսակ համայնքներու մէջ կը վխտան, մարդակոչ, արհեստ, որպէս արհեստ ընտրած են եւ եկեղեցի առաջնորդ կ'ըլլան եւ այսպէսով կը գործեն որպէս պաշտօնեայ։ Ինչպէ՞ս կրնանք զանազանել Աստուծոյ մարգարէին ու կեղծ մարգարէին միջեւ եղող տարբերութիւնը։ Ի՞նչ է չափանիշը։ Մէկ է՝ Աստուածաշունչը։ Երբ մարգարէին խօսքերը Աստուածաշունչի կնիքը կը կրէ, այսինքն՝ երբ առաքելական ողջամիտ վարդապետութեան հիմք ունի, այն ատեն Աստուծոյ մարգարէն կրնանք կոչել, որովհետեւ Աստուածաշունչ մատեանին հիման վրայ կը խօսի։ Եփեսացիներուն նամակին մէջ 2:20 այսպէս կը կարդանք։ Եփեսացիս 2-րդ գլուխ, 20-էն 22 պիտի կարդամ։ Կ'ըսէ. «Առաքեալներուն ու մարգարէներուն հիման վրայ շինուած, որուն անկիւնին գլուխը Քրիստոս է», հաւատացեալներուն կ'ուղղէ, որով բոլոր շէնքը, այստեղ հաւատացեալները, եկեղեցին երբ մէկտեղ կը հաւաքուի, որպէս շէնք կը ներկայացնէ։ Բոլոր հոգեւոր իմաստով եկեղեցին է, որով կ'ըսէ, բոլոր շէնքը մէկտեղ յարմարութեամբ կազմուած կ'աճի, սուրբ տաճար մը կ'ըլլայ Տէրոջմով։ Այնպէս որ փառք կու տանք ասոր համար։ Եւ 22-րդ համարը կ'ըսէ, որով դուք ալ մէկտեղ կը շինուիք Աստուծոյ բնակարան ըլլալու Հոգիով Սրբով։ Կը տեսնէք, Ինչպէս եկեղեցին կ'աճի Սուրբ Հոգիով, պէտք է եկեղեցւոյ առաջնորդը Սուրբ Հոգին հետ գործակցի եւ ոչ թէ կաղապար մը շինուած է, իրենք մէջը մտած են, Սուրբ Հոգին ալ կ'ուզեն մէջը ներմուծել եւ իրենք ղեկավարել, մինչդեռ ճիշդ հակառակն է։ Երկրորդ Տիմոթէոսի նամակին մէջն ալ առաջին գլուխին, ուրեմն Երկրորդ Տիմոթէոս առաջին գլուխ, 13-էն 14-ը պիտի կարդամ, կ'ըսէ. «Ամուր բռնէ այն ողջամիտ խօսքերուն օրինակը, զորոնք ինձմէ լսեցիր, հաւատքով ու սիրով, որ Քրիստոս Յիսուսով է։ Այն բարի աւանդը պահէ Հոգւոյն Սրբոյ ձեռքով, որ մեր մէջ բնակած է»։ Սուրբ Հոգին հաւատացեալին սրտին մէջ բնակած է։ Աստուծոյ խօսքը շիտակ ու ապահով չափանիշն է, երբ կ'ուսուցանուի հաւասարակշռուած, եւ ան պիտի պահէ հաւատացեալը շուարումէ ու մոլորելէ եւ ուղիղ, ուղղափառ պիտի ըլլայ, ուղղափառ, օրթոդոքս պիտի ըլլայ, ճշմարիտ օրթոդոքս։ Իսկ երրորդ պատուէրը կ'ըսէ. «Բարին ամուր բռնեցէք»։ Այս պատուէրով առաքեալը ըսել կ'ուզէ Աստուծոյ կողմէ եկած մարգարէութեան խօսքերը ամուր բռնէ։ Մխիթարական, խրատական, ուսուցում, յանդիմանական, քաջալերական, ասոնք ամուր բռնելու ենք, հեզութեամբ ընդունելու ենք ու ոչ թէ արհամարհենք, նկատի չառնենք, նուաստացնենք եւ չքննենք, չխորհինք խօսքին վրայ։ «Ամէն բան փորձեցէք» խօսքը աւետարանին չհնազանդողներուն հաճելի կը թուի։ Անոնք կ'ըսեն. «Արգիլուած բան չկայ։ Աշխարհի մէջ ինչ որ կայ, պէտք է փորձես»։ Այդպիսիներուն կ'ըսենք. «Թող դեղարան երթան եւ դեղագործին ըսեն. "Հաճիս, դիմացի դարակներուն վրայ, ռաֆերուն վրայ շարուած դեղերը տուր, կ'ուզեմ բոլորն ալ փորձել"։ Եթէ փորձէ, վստահ զինքը շալկելով ուրիշ տեղ պիտի տանին։ Աստուած, սիրելիներ, շատ բաներ արգիլած է մեր սիրոյն։ «Բարին ամուր բռնեցէք եւ ամէն բան փորձեցէք» չի նշանակեր թէ ամէն բան կատարենք, հապա զգուշութեամբ քննենք, տեսնենք եւ բարին ամուր բռնենք։ Տէրը շնորհէ որ մեր այս խորհրդածութիւնները եւ այս ճշմարտութիւնները մեր սրտերուն մէջ տեղ գտնեն, երանի մենք ալ Սուրբ Հոգին չի տրտմեցնենք, լսենք, մարգարէութիւնները չարհամարհենք եւ բարին ամուր բռնենք։ Տէրը առատապէս ձեզ օրհնէ եւ ֆիզիքապէս եւ հոգեպէս առողջ մնաք ի փառս Երրորդութեան։ Ամէն։